Tei jotono yapha khoroknwi lamsokna bagwi ang koio. Aboni yagulo ang koinai chini tinini. YTF long live. Long live, long live. Tiprasa Dopha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa Dopha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bui phaikha nanai tongo. Ang tabuk dopha thansani kok sao. Ang sai swkang o holo panda khai thangnai borok bo dopha thansani kok sapainai. Sai thangra. Tabuk chini sai ulo phainai rok. Tai kaisa rong tubui oro potaka flag khai mic twi oro sapai oro borok bo thansani kok sapainai phiyaba. A jaga kaisa simi si miliya abo wngkha rok. Tini IPFT Tipraland sankha, thansani kok saka, Mevar Kumar Jamatia o jagani vote pass wngwi montri wngkha. Sei je thansa hinwi sanai, sei je Tipraland ni kok sanai, Delhi thangwi Amit Shah ni chamber o thangwi soikha, aphuru khe Tipraland kok se kwrwikha. Tamo kha, cha kothok phanwi rohorkha, phikungo chwngno mihimwi ador khai rohorkha. Phikungo mihimwi ador khai rohorkha, cha khanwi rohorkha, apple chari rohorkha. Omo hai se kha chwng. Kaje Kwtal khe se chengwi ma tongo chwng tabuk, kwtal khe chengwi ma tongo. Chini officer rokni bisingo bahaino jara age CPM tongphuru, administrative tongphuru rang chanai rok, TCS officer rok joto tabuk kharna nai tongbai kha. Chwng kintu yakarya. Samung tangbaiya nwng ordek lama swnamyawi, it thaisa boyawi, rang complete khe chai thangmani, nini beton bai tangdi, hai khe chakri yakardi. Khoroksa khoroksa chwng romwi tabuk tikhlaina nai tongo, kebono chwng yakarya. Zonal, sub zonal ni ZDO, sub ZDO, TCS officer rok baksa baksa tabuk khub glut glut khe manogwi kharnani naibai tongo. Masa musuk ekta thangbaikha choliwi, kintu soklai khe phene, soklai tubunai a jagani phiyokjakla. Aboni bagwi bubagrani dol o rang khoksa chanani keboni phasing jodi silchamung tongkhe tubui phaidi ani thani. Noni area ni phano keboni against o jodi silchamung tongkhe come to me, bubagrani thani phaidi. Chini aro Khumulwngo sokphaidi. Chwng keboni ya corruption Tipra Motha bai ya, corruption bubagra bai ya. Koti koti rang sara bubagra. 60 jono pass theke pheke nable. 60 jono ADC Tipra Motha no twi pheke nable. Aboni bagwi no pod kotor ya. Achukthai kotor ya. Bubagra mukumui se samung tangwi. Norok nugwi tongnai bwle chwng tabuk bahai khe mukumui tangwi tong. Ang kaisa udahoron mas, monitoring committee khamani, tabuk chwng tei kaisa baba khe lama naitugwi tongo, chini VC rokno chwng strengthen khainani, tei kaisa 163B no bahaino chwng tabuk apply khaina nai tongo. Even chwng Rajya Sarkar no pressure rwi tongo, dakti dakti village committee ni election khainani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, bebak phasingno chini EM rok, chwng jotono jani ja department manmano, jani ja project swnamwi bahai khe lukurokno chwng khamkrai manrinani abo chakri rwlaiwi tongo. Phiyaba thasingni kokno kok, unless and until chini destination chwngno thwngwi maya dattai, eko Rajya Sarkar, Rajya Sarkar rang rohorkha khe se chwng rang mannai, Kendra Sarkar rang rohormani Rajya Sarkar se hapnai, Rajya Sarkar abono kasowi se tonwi manglak tongya khe, obo hai thwngjakyani bagwi se chini Greater Tipraland chwng nango. Greater Tipraland wngya sak chini obo mukti manya. Chwng Delhi o thangnani bahai joto, norok to November o joto sikla rok thangnani kok, chwng EMs rok bahaino Delhi o thangnani bagwi chwng tabuk chatirok lai tongo, jani je project swnam lai tongo, keboni 100 koti, keboni 30 koti, jemon ani 30, 30, 60 koti ni project langwi, tabuk thangna nai tongo, o hai khe chwng thangna nai tongo. Hingkhe takhuk tei bukhuk tabuk Tiprasa rok kebo khajani kebo phikung liya. Neta ani loge borok tong hwnwi tatal sanai kwbangma. Tabuk baksa baksa IPFT ni, BJP ni, Tipra Motha phainai hinwi sao. Ani loge 2000 tongo, 3000 tongo. O amchai rok le tai phaiya pha si cholo. Chwng chole chole ya sadi. Je ADC o vote rinai rok joto Tipra Motha o rikhe chwng o amchai o tai phaiya pha si cholo. Chwng tai neta nangya, chini oro neta kwbangma wngkha. Tai neta nangya, neta phai khe jamela se khai phinai. Pot si san phainai. Phiyaba phaithung. Thansa o phaithung, buchi sokha hinkhe borokno nahardi, buchi riyawi potni bagwi borokno ringwi ta nahardi. Kumirno khal kaita kumir daitona. Hai hiya de wansarok, abo hai ta khe. Jotono buji ridi, bujiwi chini ungklogo line ridi. Norokni ungklogo se ma bachanai, norokni bwskango ta bacharidi. Obo se main kok. Aboni bagwino chwng sina gwnang thansa ni phan belai kwrak. Bahai khe hinkhe chini Tipra Motha achaimani February mas ni 5 tarik. 5 tarik ni na? February 5 tarik dibor khiring khiring Mahanchoni bwswk bubagra khorang kwplai khe saklaio. Tipra Motha chwng bwskang election o chwng political chwng fight khlainai chini dophani bagwi. Hingke o thansa ni khorang bwswk kwplai wngkha na, tini kaisa der mas party se tini ruling party BJP eba IPFT ruling party no norwi man hwnkhe, kaisa India o BJP party kwrak hwnwi kwplai hwnwi sinjak tongo, joto party state rule khai tongna, omo hai party se norwi man hwnkhe kaisa Tipra Motha der mas party o thansa ni khorang bwswk kwplai wngkha na. Wansuk nai. Tini kaisa abono chini bubagrani kubui samung, chini bubagrani kubui naharmung, chini bubagrani khairokma, tei chwngno chini joto chini lukurokni thansani mari. Abono tini bwskango chwng phunukha. Bai tini der mas phan bai tini bwskango norwi man hwnkhe, chwng sara bosor chwng Tiprasa rok thansa wngnai tong hwnkhe, chini demand chwng tai twngnai nai manna. Tabuk o jaga chwng yoknani. Abo bebak chini bubagra bisingtwi. Chini bubagra gyan gwnang, buddhi gwnang, khairokma gwnang. Bo tamo wngya tong? Ain baswk sio, kok baswk rwngo, maya baswk gwnang, gyan baswk gwnang. Bo hai chwng leader chwng tei borok manwi. Hwnkhe tabuk swk chwng kha siwi chini bubagra rok winner ni hwnkhe chwng hai odom jati o prithibi o chwng jati chwng manglak hai se. Tini ang oro kok sai tongma mungsa ya. Tini joto kha bwkha bai hamjak nai. Bwkha bai sama juda, samung tangma juda. Omo hai kunu dino wngla. Tei chwng bwkha bai hamjak nang. Bubagrarok kwbangma tongo o swngcharo. Nai naidi, nijeno aswk naithok khlaiwi, kuchung khlaiwi, tongthotok khlaiwi tongo. Kintu chini ha bubagra o jorao chini bagwi ani dopha, ani jati, ani gosti, ani ha hinwi tini hai jorao chini bagwi muktwi phurwi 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 khiklai chwngno kaisano sao norok thansa wngdi. Moni bagwi chwng tini oro thansani bagwi athuk khainani. Na kebo loan, na kebo chakri, na kebo neta leader wngnani, mode chini muchungmani ba. Chini muchungmani kaisano chwng thansa wngnani, chwng phan baksa wngnani, chwng kwplai wngnani. Mo ekmatro chini bubagrani bisingtwi sombob. Chini bhobishyot kubui no turuk turuk kwmai, kwmajak ebong kwmai bo thangnai. Jodio chwng chini sikla rok jodi kha sirokya hinkhe, chwng jodi chini bwkhani muchungmani no chwng jodi phataro tikhlaiwi chwng jodi phunukya hinkhe, buino saya hinkhe, chwng kuno din chini dophano chwng bwskango tangwi manglak.